nĩ vata nakyo. Nĩ kĩĩ kya kũkaa kwasya nĩ o naitũ, ningĩ tũmĩa matũmĩe ũla ũkwĩmbaa wakuĩte kĩvetelo kya mũsumbĩ. Yes. Namo meũka o kũu mathikonĩ na kũu mbũmbanonĩ na mayasya naitũ twĩenda tũmanye ũla wĩmbaa akuĩte kĩvĩla. Na meethĩa me o kĩmwe. Nyie kyakwa kya ũmatavya maĩlĩtwe endaa o vaaya mombanĩa makai me oka. Yes. Makaakasya kwa makasya tĩkatangaasa mũthenya mũna. Ti moko twaĩte nĩtĩenda mũtĩtangaaswe naitũ namo no menda matangaaswe. Vala maumini mayĩnthaa me kĩmwe. Ĩĩ. Na vakaete thĩna nũndũ Gachagua anaie ĩla manaisye meenda ũmanya. Nake Gachagua asya ona mwei wa katano nĩw'o metangaasa. Yes. Malea ĩntha me kini mũno ko nĩmba vaa ĩve ũthi naĩ. Ĩĩ, nĩngwona matonya kũanĩka tĩmũ. Alright, thank you. Na ĩndĩ ũsu twa mawĩo wa Tito. Na ĩndĩ woni wake andena kumya mawoni make. Thank you, sawa sawa. Na ĩndĩ Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Asante sana kwa onthe ala na ĩndĩ maendee na kwĩthĩwa na ĩndĩ maishiriki nthĩnĩ wa nene wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ masaanĩ ta asu. Tienda ũmanya ĩkundi ya Infotrak ĩndĩ nĩyumisye ũneeni wayo kana wonani wayo na ũkunĩkĩli wayo. Ũsu nĩ wayo. Na ithyĩ ithyĩ ta andũ, na ĩndĩ ũkunĩkĩli witũ wĩasya ata? Tiona ata ithyĩ ta andũ? Ĩndĩ kwa kweli, kyu kĩĩ kĩkie kyu motwonisye, nĩtũũkĩlĩkĩlana nasyo. We nũũkwata mbau ũkunĩkĩli ũsu wa ĩkundi ya Infotrak? Mũtongoi FM, hello? Mũtongoi. Yes. Namũka. Namũka nesa mũno tũiwe. Naona mkeneza. Yes, karibu sana. Ũtuko na mzee wa mũtongoi wa nui. Nĩwe nĩkuwa mũnthĩ nĩkuwa na ngwĩtĩkĩla naguo. Waku wili ata? Nĩ hapa kwa. Matuko angĩ mũno muma kula yini. Ya, ndio umembeje? Nĩ ndiko ngwĩtĩkĩla na wani. Okay, sawa sawa, asante sana Musyoka. Kuma ngalĩko syanu, thank you. Ĩndĩ asya we, ta mũndũ, woni ũsu kana ũkunĩkĩli ũsu na ĩndĩ wa ĩkundi yĩĩ ya Infotrak, ndekwĩtĩkĩlana nayo, na ĩndĩ nakwĩa nĩyumisye, na ĩndĩ yanengana kĩvĩla kĩĩ kya president ũndũ kĩvw'ana, ĩndĩ yu kula ikakũnwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, President Ruto nĩwe ũthatongoetye na kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa 100. Okay, ala angĩ maatĩĩe, Kalonzo Musyoka na 13, Matiang'i Sifuna 12, ĩndĩ maatĩanĩe ou. Mũtongoi FM, hello? Yeah, mũtongoi mwene. Yes. Mwamũkata mũndũ wa Ngai. Yes, nesa mũno. Nguma soma iko sawa. Karibu sana. Ngwa malano. Yes, Pastor Mukule. Iba, Pastor Mukule. Karibu sana, Pastor Mukule. Ye. Enda mũtongo wa nũndũ wa mũnja nĩ mbee. Yes. Namba 2, wenda kwĩa ikundi ii yĩtawa ũu, iyo ndĩsĩ yose ya ndata sya ava. Infotrak, wayo na sio mwe. Ndyaayona, ndyaĩva, mũno nĩkũlĩtye ũkũlyo. Yes. Lakini nenda kwa ĩvinda yĩmwe, ve ĩvinda yĩmwe kũlilikana yĩna kwĩ ĩtina. Ĩĩ. Mũtũtia Raila eetawa. Yes. Vosie vosa ndata ya avĩtũka. Serikali yasũngĩie vu kwaku. Ũmanya ĩyo iveka nĩyo yokie na ĩkatongosya wĩthĩa matie riboti. Nĩ woni yakwa nĩ kana ĩthĩaa no kĩndũ, no movement yĩthĩwa katika serikali. Yu no woni yakwa, lakini katika ndata sya ino moja katika nũndũ no wĩa woo na no anenge wĩa. Lakini percentage ĩla ĩlevela ĩnewa mũtongoi Kalonzo ti yo ĩsu ĩnengiwe. Kalonzo no matũkuĩ ĩũlũ mũno. Na kĩla kĩngĩ nenda ũkodemu kĩndũ kĩla kĩendee nthĩnĩ wa Kenya, ona ethĩa kana nĩthi nthĩnĩ wa program syaku. Kĩĩ kĩendee kya goons, keka kana serikali nĩũsiĩa kĩndũ kĩĩ, nũndũ kĩsosea matunda mate maseo, na anea ta mũtongoi. Na anea ta mũndũ wĩna woni wĩ vaasa mũno. Kya mosiĩwa. Ĩĩ. Kĩkaete thĩna. Alright. Pastor Mukule ngũmũve. Pastor Mukule ngalĩko sya ngoo, ĩndĩ mũw'ani ũsu nĩ pastor, na nĩwanena kĩu pastor, thank you, sawa sawa. Nĩwanena address ĩsesonĩ yĩ kana maũndũnĩ ama goonism, nĩnaneena ona vu ĩtina, lakini ndienda ũthi ũtee mũno, no ngwĩsa ũsyoka nthĩnĩ wa maũndũnĩ asu ĩvindanĩ yĩngĩ. Takwata o mwanya no twĩneenea maũndũnĩ asu na ĩndĩ ma goonism. Anyway, yu kĩla twĩneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, asandi, na ĩndĩ kwa ala monthe matũatie twĩneenea maũndũ ala meũkonia ĩndĩ ũkunĩkĩli wa ikundi ya Infotrak ĩla yonanisye President Ruto e mbee akaatĩwa nĩ Stephen Kalonzo Musyoka, Matiang'i na Sifuna maatĩanĩe, Matiang'i na Sifuna nĩmovanie kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa 100. Stephen Kalonzo Musyoka 13, President Ruto ĩndĩ 32 ĩũlũ wa 100. We ta mũndũ watata kũisya, wethukĩĩsya ground, woona kĩndũ kĩĩ nũkwona kĩ make sense? Watata kwona syĩndũ indo siendeete, nũkwona kĩndũ kĩĩ kĩ make sense? Nĩũngana na ĩndĩ we ta mũndũ ũnzũngĩe, mo nĩmaumisye ũkunĩkĩli woo, nĩ sawa, tĩũlea, nayo ithyĩ ta andũ, ithyĩ tĩona ata, ground yĩasya ata, nũndũ actually methĩĩtwe maineena syĩndũ syoko, tĩkaĩwa nĩmalikĩlĩlawa kĩ-mbesa. Anyway, Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM. Right, na ĩndĩ 07 ĩndĩ 83 55 ĩndĩ 6411, nĩ Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ twĩ live nthĩnĩ wa TV yitũ ya Mũtongoi TV. Na nĩvo na ĩndĩ tiende na ĩndĩ kũneenany'a kethĩa na ĩndĩ nĩtwamanya yo kalekelye va. Nũndũ wa kwĩthwa mavindanĩ maingĩ nĩtũkaa ithyĩ ta andũ, ũkethĩa tũkambilivya o kĩla taetewa. Tĩna na mandate ma kwĩka ũkunĩkĩli witũ. Yo kĩtumi na ĩndĩ tĩvaa tĩke maũndũ ta Mũtongoi FM, alo? Mũthonzo watinda ata wa mũkara? Namũkĩte nesa mũno taiwe. Nesa ũkĩte Margaret Ndikwa Vembo wa kuma nyuma ka Mũtongoi mwene. Karibu sana ka Mũtongoi. Mweka ngũtavye. Yes. Ikundi ii nĩtwaleana nayo, kĩtumi nĩkĩtha ikatw'ĩka nĩvetongoesya, ndyokũvitha Kenya kĩtokũsalenda, ndyokũvitha. Ĩĩ, kuti kĩũndi naleana nakyo, kwĩ twaleana nakyo, vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. We wakũlw'a makũlyo sio mwĩ na andũ aya nĩ ikundi yĩ, waona andũ mo vandũ? Andũ aa ona eka nĩnamevie matĩĩkũlyo, matũkũlya, na atathimuna, nĩkĩie vu retinĩ, ona ndaamomina ĩndĩ kana na kĩĩ. Ĩĩ. Andũ tũtesĩ maumĩte va, ona tũtesĩ maelekele va. Ikundi ii tũyĩsĩ. Ĩĩ. Nĩkandike, nĩkwĩa ĩĩ. Nĩkatw'ĩka nĩyo nĩũtongoesya, ndeũmũvitha, tũkĩtw'ĩvoya Ngai nũndũ tũkĩtosa lenda nthĩ ya Kenya. Kĩvĩla kĩkasyoka kyosa nĩ Ruto. Namwĩa mũkĩtothoow'a nthĩ ĩndĩ akĩtomũta. Ekotũteithie nthĩ. Ĩĩ, nĩtwaleana nakyo kĩ maendeeo tũyĩtĩkĩla nakyo. Alright. Waendeeye naĩ. Asante. Thank you, asante sana. Nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, saa 1 ndatĩka 48 syamina ũtilĩka. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ũnene ũla twene na ĩndĩ kũmũkũlany'a ithyĩ ta andũ ma makũlyo, ĩsĩ na ĩndĩ ĩno ya mũndũ wĩthaa e ũla ũngĩ, na kĩla wĩthaa wĩsĩ tikyo mũndũ ũla ũngĩ wĩthaa esĩ. Na ĩndĩ ikundi yĩ wĩa woo yosanasya ndata sya ũkũlya andũ makũlyo, na majority wakũlya wĩw'aa ndinesa ũkũlw'a. Asu mathathaisya simũ, vaingwa mũndũ ũnesa ũkũlw'a ĩkũlyo, nye nĩ nthĩnĩ. Yes, Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM? Yeah, Mũthonzo? Yes. Nĩneena mũndũ ũmwe wĩtawa Njuku wa Ndeke kuma vandũ vetawa Kangundo Kawaoni. Njuku wa Ndeke Kangundo Kawaoni. Karibu. Ĩĩ. Yes. Na nyamba ongeza kĩmalĩ ya atito na mũya. Ĩvinda yu ikundi yĩla ya Legal twa Kenya. Kuma tene andũ asu ndyasa ũmona ona kũu kwitũ, andũ asu makũlasya makũlyo na monekaa vaa. Nũndũ ĩndĩ isu nĩ silikalĩ ĩndaa kũnĩte wĩa syĩke ya ĩkathĩe silikalĩ. Ĩĩ, kĩndũ kĩu nĩkĩtĩkĩlaa vyũ, kwoou nyie ndiĩtĩkĩlana na andũ asu. Ĩĩ, ndĩtinda nesa. Alright, thank you, sawa sawa. Na ĩndĩ we waamona? Aiye. Nĩũkũlya wakũlya in your life. Aya, thank you, sawa sawa. Ũsu onake ndaamona. Nĩenda nĩse kũchallengewa nĩ mũndũ wambĩa nĩwakũlilw'e makũlyo. Lakini ve mũndũ wakũlw'a ĩkũlyo na ndũa, no akũne simũ akatũtavya. Tĩmanye yo makũlanasya kyaũ, mokaa kũ feed information kana nĩwe ma feed ya information. Mũtongoi FM, hello? Hello. Yes. Mũthonzo. Nye. Ũyũ nĩ wa Kĩnyamũni. Wa Kĩnyamũni, karibu sana. Thank you. Kwani ngũkũlya ĩ? An opinion ino syosanasya mũndũ kwa mũndũ ĩ, kana nĩ simũ ĩ, kana syosanasya ata? Nye nĩwĩsĩ ndyaamona. Oh, nĩwe nesa. Nye ndyaamona, nye nĩkakwĩw'a syĩtangaswa. I think nĩ andũ mo methaa ground makathi makũlĩtye andũ makũlyo, kana makakũnĩa mũndũ simũ. Nĩ Kenya ĩ, kana nĩ va methaa mosanasya va? Kenya yonthe. Walea? Nĩakomana kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yes. Na kĩndũ kĩu kĩkeethĩwa. Kenya mathiũ atatũ, nyie ndevo. Yes. Ĩĩ, nũndũ kyu nĩ kĩndũ kĩtotethya mũno, nũndũ vala tũvikie tacho nĩ kwongela ũndũ ũngĩ. Nĩtwasemba. Yes. Ĩĩ, yu ndikwĩthĩwa namo, na kĩu nĩ kĩseo. Kĩseo vala twendete nĩ vandũ Kenya yonthe. Ĩĩ. Alright, thank you. Etawa Kĩnyamoni kuma ngalĩko sya mũsyĩnĩ wa Kitui na ĩndĩ asya we ta mũndũ ataki na akwesi kubali. We mwene ndaakũlya. Onake nũkwenda na information ya kũlya ĩ. Yo information ĩno mosanasya ata? Maatĩĩa criteria kyaũ? Nĩ simũ ĩ kana me ground? Oh yes. Haya, Mũtongoi FM, hello. Hello. Yes. Nĩ mũseo mũno twaiwe. Nĩ mũseo. Woni ũsu mũseo. We, wona ũsu ũkũkwata mbau. Woni ũsu ũkũkwata mbau nũndũ Kalonzo waiũkĩile nĩ tene atĩtanĩte Akamba. Yes. Akamba tene atende. Ĩĩ, woni ũsu kwa ũla kwa ti mũseo kwa Akamba. Ĩĩ, nĩ katata kuma wa Kĩtanga. Alright, thank you, sawa sawa, katata kuma ngalĩko sya Kĩtanga. Thank you, sawa sawa. Ti mostly mũno mbaĩ ya Mũkamba. Nĩ mostly mũno ende nthĩ yaitũ ya Kenya. Nũndũ popularity ya president ĩti ũvicha nthĩnĩ wa Ũkamba, nĩ ĩvicha nthĩ yaitũ ya Kenya yonthe. Na ĩndĩ ĩkũlyo yĩla yĩvo nĩ kana kĩĩma twĩkĩe, kĩĩma kwĩkĩe ũkunĩkĩli. Nĩmavichĩie nthĩ ya Kenya yonthe. Nĩmathiũkie akeli, kweli moosa ndata syaete reality ya kĩla meũtũnenge. We nũnamonie, we nũkĩlĩkana na ũkunĩkĩli ũyũ. Mũtongoi FM, hello. Hello. Wamũkĩtana? Nesa mũno twaiwe. Mwana wakwa namũkĩte nesa ta mũndũ. Karibu sana. Ũsu nake namwĩtĩkĩe kĩnyawa na nĩngalũka kya mbũkũ ya Kĩlũndũ. Karibu sana Mũtemi. Ĩ, Kĩlũndũ amũkĩte nesa. Nĩ nakwa natangũlana na wonye via aũme asu. Nĩnthĩnĩsya aũme asu nĩmatũmĩĩte me silikalĩ ya Ruto. Ĩkana ĩtũkwĩtha makĩkĩkyo kĩu nĩ kĩndũ kĩw'aa. Nĩ ndyakomana na andũ ma mĩthemba ĩsu kũũ kwitũ. Yes. Kau nyie nĩkĩte kũleana na woni ũsu. Ndinda nesa na ũla Jaji Mũtemi nĩ kĩlũsi vamwe. Charles Mũtemi na ĩndĩ asya we actually ateta kũisya. Nĩ nawetwa kwĩtya ngasya nĩ kwĩthwa ve andũ methĩawa mailikĩlĩĩle angĩ. Kana ũkesa ĩthĩa na ĩndĩ kĩla kĩũneena. In nowadays, no kwona mũndũ na ĩndĩ aneenete mũno, ũkwona aneenete akaumya yutĩa. Aneenete akaumya vũyũ. Lakini kĩla ũnũũneena nĩ kĩndũ wĩkĩte feed wa nthĩnĩ. No kĩndũ wasoma vandũ, no sentence wa construct. Vai kĩndũ kyake kya akili kĩvu. Mũtongoi FM, hello. Mũtongoi FM, hello. Ate Mũtongoi FM, mwamũkiata. Nesa mũno twainywe. Tamũkie nesa, sivitesele kuma Germany Masinga. Germany Masinga, karibu sana, mwamũkata ku. Tamũka nesa ĩkũteo. Karibu sana. Opinion polls isu nĩ sya mana nũndũ nĩona kũkũ ndĩona ona mũndũ ũnũũtũkũlya. Sino silikalĩ ĩvangĩthasya syĩndũ isu we. Na yĩ mavinda angĩ twĩsa ũvangĩthasya ũkethĩa opposition leader ta Raila Amolo Odinga no wonaa aitongoesya ate wa silikalĩ. No atongoesya. Lakini yu kya vaa wethukĩĩsya kĩla vandũ, kĩla ngalĩko yonthe syĩndũ isu nĩileanĩte nasyo. Ũndũ nzeve yilye. Ĩĩ, ũndũ nzeve yilye, mwa isu nĩ ya kũĩkwa, isu ĩkĩte kũĩkwa isu. Yes. Ĩĩ. Asanda, ngalĩko sya Masinga measya nzeve nĩ ngwate, lakini ti yesu, yesu nĩ ya kũĩvĩa. Anyway, sawa sawa. Right, ende na ĩndĩ kwathĩanĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩ kenda na ĩndĩ kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa, na ĩndĩ maisha no lazima na ĩndĩ tũkamang'okelya vala na ĩndĩ mekwĩtĩkĩla. Tũyĩvaa nĩ kenda nĩ twa force issue. Na twĩ ground ĩsethĩa nĩ twa force issue. No wendi wa mwene nthĩ na ũneeni wa mwene nthĩ. Ũndũ round ĩkwasya. Yes. Mũtongoi. Hello. Hello. Mũtongoi FM, hello. Alright, na ĩndĩ 0783556411. Ĩĩ nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Sawa sawa. Na ĩndĩ vala nĩna kwosa simũ syaku nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ nĩtwamanya ĩtina wa ikundi ya Infotrack. Yĩthĩĩtwe na ĩndĩ yĩ vaa nthĩ ya Kenya kwa ĩvinda yĩasa ĩtĩka ũkunĩkĩli. Yu mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩyumisye woni wayo na yeeka ũkunĩkĩli. Vala tũtesĩ na ĩndĩ ũkunĩkĩli ũsu ũkũlaw'a ũũ, wakũlilw'e ĩndĩ ũũ na ũũ, na nĩ meana ta maakũlw'a. Na ĩndĩ makamea to the conclusion, na kĩu meũtũtavya peekwa ata. Nũndũ atata kũisya ũndũ ground andũ aingĩ mekwasya. Nĩ kũleana na kĩ methĩĩtwe naĩ maitũtavya kana ũtũtavisya mũthenyanĩ wa ĩyoo. Nĩleanile vyũ kabisa. Ĩndĩ ve mwana ũngĩ wambĩa ikakombainiwa sya opposition, sya Matiang'i, sya Sifuna, na sya Kalonzo, wĩthĩa matovu. Aya, yũka 37. Anyway, President Ruto naenda akwete endi 32%. Okay? Yu ũkunĩkĩli ũyũ ũendee na kwĩtha na ĩndĩ umie mũthenyanĩ wa ĩyoo, tena kwĩtha ĩndĩ ti ũthaumya. Na simũ ila syonthe namina kwosa so far, vaingwa ũmwe nesa kwĩtĩkĩla na ĩndĩ na ũkunĩkĩli ta ũsu. Nĩkwonekana na ĩndĩ vena malũlũ me vandũ. Wone kana na ĩndĩ kĩla kĩkwĩkwa nĩ ikundi yĩĩ no ta kyoombene, kana na ĩndĩ mekũnĩa andũ ao ala mesĩ simũ, kana andũ ala na ĩndĩ meũthi ground, na andũ meũthi ũkũlya maybe andũ ala moo ũtaviti, kana makethana nĩmakulandĩte andũ vandũ. Nĩneethĩie, ĩla wĩw'aa kwĩ public participation, nĩneethĩie mostly kwĩ isio imwe andũ mekaa ũkua ũkesa ĩthĩa, wĩthi ũkethĩe all ũyusĩe, na andũ ala meũthi ũchampioni, mokĩte ũchampioni kĩla na ĩndĩ mafidĩiwe nĩ mũtongoi fulani ũla ũkwenda na ĩndĩ kĩĩ kĩkwe, kĩĩ kĩkwe, kĩĩ kĩkwe, na ĩndĩ ayũka na andũ make ũĩvĩte, ala mekũka na ĩndĩ kũneenea na kũchampioni agenda yake. Na ĩndĩ tĩtĩ vaasa na kĩu namina ũneena ĩũlũ wa ikundi yĩĩ ya Invotrack. Vatonyeka na ĩndĩ kĩla meũsosi, kĩla meũvidi, no kĩndũ kyoo, na ĩndĩ kĩseũvĩw'e vandũ. Ũkethĩa mwene nthĩ we ndena mwanya wa kũmake decision yake, mwene nthĩ nĩ compromised. Nayo nakwa ndiũkũlya mwene nthĩ, ũkoka ũkakũlw'a ĩkũlyo, ũtonya wĩla compromised ata, na kyaũ ũtonya ũnengwa, ũkasya, kĩĩ ti kyo kĩĩ, na nĩenda kĩkĩ, no kĩndũ tisethĩa nĩwĩsĩ ngoonĩ yaku, kĩla ũweta ti kyo kĩĩ waweta na mũnuka waku. Syĩndũ ii ũkethĩa mũndũ nũngĩ, na kĩla waweta nũngĩ. Mũtongoi FM, hello? Hello, mũtongoi. Yes. Mwamusi ata? Nesa mũno twainye. Ĩndĩ ita mũkai. Karibu sana. Kwa masyĩtwa nĩtawa Sabina kuma Mũtũlanĩ. Mũtũlanĩ wĩkũ? Mũtũlanĩ, no Mũtũlanĩ wa Kĩtila, Mũtũlanĩ ũũ ĩvaethĩa wa Mũmandũ. Mũmandũ, asante, karibu. Yu ĩla ngwasya ĩ. Yes. Eke ngũtavye ũndũ mũtongoi, mũtangasi ũũ wa mũtongoi. Yes. We nĩwĩsĩ kana silikalĩ ĩno yitũ waĩlĩte ũmbĩkĩa ndeto kany'o, wĩsĩ niwe mũthũku ngaũthambya ũkathea. Yes. Wĩsĩ kana kĩu kĩilyĩ ũu. Yu kĩla kĩvo ũkunĩkĩli ũũ wa andũ aa, mwĩmeta ma kyaũ? Invotrack. Invotrack. Ũkunĩkĩli, nĩũtavya ũkunĩkĩli ũũ nĩ. Andũ aa mosete meke, matavw'e, makatavw'a kĩla meũtangaasa. Nĩ kwa ĩthĩa yu. Ĩĩ. Andũ ana twĩ vaa nthĩ tũũka tũkwasya. Ĩĩ. Yu ona tweeka ata, ona tweeka ata, nĩmũkwona ũũ nĩwavĩtie. Nĩ kana ũlusa ume vaya wĩ ũke vaa. Ĩĩ. Nĩkwona, ũkunĩkĩli ũsu nĩwĩsa wĩtĩkĩla ona vanini, nithyĩ twĩ na kula, na nithyĩ tũkwĩw'a. Yes. Kĩatũ kĩla nĩkĩte ninyie ngũsya ndũkĩndinĩe, kwoou na isu syonthe tũleanĩte nasyo vyũ. Kwanza nĩkĩsiĩĩie wĩsaĩle na nĩw'o vinga kĩvĩndĩ. Ai, nĩtũleete vyũ nũvũngũ. No kwongo nĩtwĩsĩ vaa, ĩĩ, na yu ti ĩla teawa ĩ. Ndumesina tũle, ti ĩla twakolaw'a na ndatatu. Ndumesina, ndumesina, hapana. Ĩĩ. Twele vyũ mbee. Mavindye vu tũmavange. Alright. We, asante sana, nĩ shabiki wa kuma ngalĩko sya Mũtũlanĩ, ambĩa yĩthĩwa Mũmandũ, asante sana. Ndĩsĩ nĩ katikati wa Mũmandũ na Kamũuanĩ kana nĩ kyaũnĩ. Anyway, thank you kwa woni waku, asante sana. Kwa asu mothe maendelee kwĩthĩwa nĩ maineena, meneena kĩla kĩ ngoonĩ syoo, na meneena ũndũ ground ĩkwasya. Yes, mũtongoi, hello? Yee. Yee. Waje watoe. Nesa mũno twaiwe. Etwa Sami Mwango kũtitwa andũ akaliki. Kũtitwa andũ, karibu sana. Nye, woni ũsu nĩleanĩte we ana kwa yana, ona Ruto nũkĩlĩtwe nĩ Matiang'i malokũni. Wona nũkĩlwa nĩ Matiang'i no Kalonzo. Wao, na andũ asu sio mwaĩ kũkũlya makũlyo. Syaona mũndũ syomona kũu kwitũ ndyaamona nyie. Kwoou ũsu nĩ Yes. wa kwenda kwendetheesya mũndũ ũndũ ũla ũte wake. Alright, thank you, sawa sawa. Na ĩndĩ shabiki ũsyasya ũndũ ũsu nĩ wa kwendeketheesya mũndũ na ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩte kyake. Na ĩndĩ asante sana. Na ĩndĩ nĩona masaa makwa masembete mũno, na ĩndĩ nĩenda kwosa simũ ĩmwe ĩla nĩũlika, kenda ĩsethe na ĩndĩ nĩtathũkĩa mũsomi wa vilingi wa maũvoo va nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Asante sana. Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM, alo? Hello. Yes. Wamũka nesa. Nesa mũno twaiwe. Namũkĩte nesa. Karibu sana, twĩnena na ũnaumia ĩkalĩko syĩva? Ũguo ndo Karanga. Karanga lazima. Karanga lazima, lakini pia lazima nĩ wa mota. Zi, nĩ wa mota, karibu. Asante. Yes. Na na bibi tu. Na woka nakwa Masakũ. Na noka na Masakũ. Na timu ndatu. Twĩkale kũu. Aya. Yes. Nĩ maona yeye nĩ na mo. Kĩtumi nũndũ ila mũndũ nde mũthimi. Ĩĩ. Na ĩvyovyo kyavyo yu nũndũ maĩvĩte. Na aivĩte andũ asu nĩ kana wĩthĩe yu nĩwakũnanĩsya andũ wĩthĩe yu na enda kwĩsa kũya akoya. Lakini tũitambana nake mũno. Yes. Asante sana. Thank you, na ĩndĩ kana sina asante sana, kana kile ngithio nthĩnĩ wa ĩsani, na ĩndĩ ya kũneena naku twamina ũneena. Ndasya na asante sana kwa simũ syonthe ila mwamina ũkũna. Tũsyokete, tena wa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Maishanĩ lasima wĩthe